Olá, bondia alin sira hotu. Mai ita bá aprende hamutuk iha programa Eskola ba Uma hamutuk ho Maun Ventura. Iha tempu dadeer ba pré-eskolár to'o klase tolu. Introdusaun ba aprendizajen ohin. Ohin ita sei aprende hakalma ita-nia an atu prontu estuda. No lee livru tulun malu. Letra ohin nian mak letra T. No sei aprende saida mak pronome. Durante tempu portugés, sei kanta hamutuk O Meu Chapéu. Hafoin, lee hamutuk A Cigarra e a Formiga. Alin ki'ik sira sei aprende kona-ba númeru lima no númeru neen. No alin boot sira sei revee kona-ba oinsá reprezenta númeru sira tuir unidade, nulu no atus. Sei taka ho arte kultura no mensajen saúde atu evita moras. Reflesaun. Molok atu hahú aprende lisaun ba loron ohin, ha'u sei lori imi hotu ba halo ezersísiu ki'ik ida. Ezersísiu ne'e nune'e. Primeiru, imi taka matan, kumu liman maka'as, estika no husik. Kumu liman maka'as, estika, husik. Kumu liman maka'as, estika, husik. Hatete ba ó-nia an, ha'u prontu atu aprende buat barak ohin loron. Loke matan bá. Literasia Tetun. Ita lee hamutuk. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Olá, alin sira, tuirmai ita bá rona fali istória foun ida, ho nia títulu Tulun Malu. Alin sira gosta rona? Tuirmai ita bá haree hamutuk. Istória ne'e hakerek husi Ercília Araújo. No ilustradór maka José Manuel Sarmento no Júlio de Jesus. Istória ne'e, nia títulu furak tebetebes maka Tulun Malu. Alin sira gosta tulun malu? Mai ita bá lee hamutuk. Iha loron ida, Maun Dasi bá buka nia belun Maubere. Sira iha planu atu bá pasiar. Bainhira sira to'o iha dalan klaran, sira haree Maun Leki monu no tanis hela. Tanba nia ain raan. Maubere bá hamaus Maun Leki no haree ninia ain kanek. Maun Dasi hamoos raan ne'ebé suli hela. Sira na'in-rua deside tulun Maun Leki hodi lori ba ninia uma. To'o iha uma, Maun Leki nia aman haree nia tanis no nia ain sei raan nafatin. Maun Dasi konta tuir saida maka akontese ba Maun Leki. Maun Dasi no Maubere fila hikas ba sira-nia uma. Hafoin Maun Leki nia apá tau ai-moruk ba ninia kanek. Iha loron tuirmai, Maun Leki buka Maun Dasi no Maubere atu hato'o obrigadu ba sira na'in-rua ne'ebé maka tulun ona Maun Dasi. Ups, istória hotu ona. Alin sira, imi gosta istória ne'e? Se imi gosta, hadomi livru, hadomi lee, hadomi família. Adeus! Alin sira, ohin imi lee ona istória. Agora ha'u iha pergunta atu husu ba alin sira. Istória ne'e nia títulu saida? Ha'u, ha'u, ha'u. Matenek loos, sin, Tulun Malu. Saida mak akontese iha istória ne'e? Alin sira bele fó-hatene ha'u? Ha'u, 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 ha'u. Sin, Maun Leki monu no nia hetan ajuda husi nia belun na'in-rua. Iha uma alin sira ajuda família? Sin, ajuda malu sempre buat ida ne'ebé di'ak. Tan ne'e, ita tenke pratika atu tulun malu, ajuda malu, ita-nia belun, ita-nia família, iha uma no iha eskola. Tempu fonétiku. Olá, alin sira. Hamutuk fali ho ha'u Lúcia ba literasia Tetun. Ita-nia letra ohin loron mak letra T. Son T. Mai ita hotu aprende son. Ohin loron letra T. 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 Oinsá hakerek letra T? T. T boot. T ki'ik. Oinsá halo son ba letra T? T. Nanál tutun kona nehan kotuk, hasai anin. T. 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 Liafuan saida mak hahú ho letra T? T. Teki. T, eki. Teki. Tasi. T, asi. Tasi. Alin sira bele buka letra T son T iha istória ida-ne'e? Haree didi'ak iha kapa, iha livru ida-ne'e nia kapa. Matenek, parabéns loos alin sira. Ita koko dala ida tan. Ema ruma, alin sira bele haree letra T son T iha ne'e? Matenek loos. Basa liman ba imi-nia an rasik lai. Saida mak hahú ho letra T? Toke, teki, tomate. Agora, ita tau son sira hamutuk atu forma liafuan ne'ebé uza letra T. T, I, U. T, I, U. Tiu. T, E, K, I. T, E, K, I. Teki. T mós bele hetan iha liafuan nia klaran. B, I, T, I. B, I, T, I. Biti. K iha liafuan nia ikun. A, B, U, T. A, B, U, T. Abut. Parabéns, soletra kapás loos. Tempu gramátika. Alin sira, horisehik no horibainruak ita aprende ona kona-ba liafuan naran ka substantivu, liafuan asaun ka verbu. Agora, ita sei aprende kona-ba liafuan tipu ida tan. Alin sira hakarak hatene naran saida? Pronome. Atu esplika saida mak pronome, ha'u sei konta istória dala rua. No atu husu alin sira atu fó atensaun hodi rona karik iha diferensa ka lae. Alin sira prontu? Lucia iha to'os ida, no Lucia kuda modo oioin. Lucia lori modo ne'e ba merkadu, no Lucia manán husi fila liman. Semana ida dala ida, Lucia hatama modo iha raga, no Lucia hein mikrolet atu ba merkadu. Lucia sempre fa'an modo ne'ebé Lucia lori ba merkadu. Semana-semana, Lucia hatama iha konta bankária ida ne'ebé Lucia loke tinan liubá. Lakleur, Lucia sei iha osan barak. Agora alin sira, ha'u sei lee dala ida tan, maibé rona didi'ak. Iha buat ruma karik la hanesan. Alin sira prontu? Lucia nia to'os. Lucia iha to'os ida no nia kuda modo oioin. Nia lori modo ne'e ba merkadu no nia manán osan husi fila liman. Semana ida dala tolu, nia hatama modo iha raga no nia hein mikrolet atu ba merkadu. Lucia sempre fa'an modo hotu ne'ebé nia lori ba merkadu. Semana-semana, Lucia hatama osan ne'ebé nia manán iha konta bankária. ida ne'ebé nia loke tinan liubá. Lakleur, nia sei iha osan barak. Alin sira, imi rona diferensa entre istória rua ne'e? Loos. Ida ikus mak badak liu duké ida dahuluk. Tanbasá? Istória ne'e kona-ba feto ida ho naran saida? Lúcia, sin, hanesan ha'u. Istória daruak mós kona-ba Lúcia, maibé ita troka nia naran ho liafuan saida? Nia. Parabéns, alin sira. Ita uza pronome sira atu habadak ita-nia ko'alia ka hakerek. Pronome sira hanesan ha'u, ó, ita-boot, nia, imi, ami, ita, no sira. Ha'u, bainhira ha'u ko'alia kona-ba ha'u-nia an rasik. Ó, bainhira ko'alia kona-ba ema ne'ebé ki'ik liu, ka ita-nia kolega ne'ebé besik liu, atu hatudu respeitu, ita dehan ita-boot. Nia, hanesan ita foin rona iha istória kona-ba Lúcia, troka ema ida ka sasán ida nia naran. Imi, ba ema liu-na'in ida, ne'ebé la inklui ha'u. Ne'e liuliu ba ema ne'ebé koñese di'ak. Ami, ba ema liu-na'in ida, inklui ha'u iha laran. Ita, ba ema ida ka ema barak, inklui ha'u. No sira, ba ema ka sasán liu ida ne'ebé ita refere ba. Ne'e informasaun barak loos ka lae, alin sira? Lalika preokupa, tanba informasaun ne'e ita sei revee beibeik. Maibé, agora ita koko identifika de'it iha istória ida-ne'e. Alin sira bele identifika pronome iha pájina ida-ne'e? No iha pájina ida-ne'e? Kapás loos, alin sira, matenek duni. Nune'e, agora ita tau liafuan pronome iha ita-nia ai-hun liafuan, atu alin sira labele haluha. Alin sira, servisu ba uma mak orsida alin sira halo favór hakerek fraze rua kuaze hanesan. Ida la uza pronome, no ida uza pronome. Koko esplika pronome, liafuan pronome, ba alin sira-nia biin ka maun no avó sira. To'o iha ne'e de'it literasia Tetun ba ohin loron, até aban. Tempu Matemátika. Bondia, alin sira. Imi hotu di'ak ka lae? Hamutuk fila fali ho ha'u Daniel, iha tempu matemátika ba programa Eskola ba Uma. Ohin dadeer, alin sira, ita sei kontinua aprende númeru sira ne'ebé mak ita aprende horisehik no mós loron antes horisehik. Ita aprende ona númeru ida, rua, tolu no haat. Ohin loron, ita sei aprende kona-ba númeru lima no neen. Entaun, alin sira, númeru lima mak haree oinsá? Ida-ne'e mak númeru lima. Iha ita-nia uma, no mós uma nia sikun sira, alin sira bele sura sasán ho kuantidade lima. Porezemplu, ohin iha ne'e ha'u iha samoen hamutuk ida, rua, tolu, haat, lima. Iha uma nia liur, ha'u mós bele hetan fatuk ida, rua, tolu, haat, lima. Iha ha'u-nia meza leten, ha'u bele hetan lapis kores ida, rua, tolu, haat, no lima. Entaun, alin sira, númeru lima fasil loos ka lae? Sasán barak iha uma ne'ebé mak ita bele sura ho kuantidade lima. Tuir fali mai, númeru ne'ebé mak aas liu lima mak númeru neen. Alin sira hatene ka lae númeru 6 ne'e haree oinsá? Ah, loos duni. Ida-ne'e mak númeru 6. Hanesan númeru 5, númeru 6 ita bele hetan kuantidade sasán oioin iha uma laran ho kuantidade 6. Ezemplu, iha ne'e ha'u iha sasán ho kuantidade 6. Samoen ida, samoen rua, samoen tolu, samoen haat, samoen lima, samoen neen. Iha liur, ha'u bele hetan fatuk ida, fatuk rua, fatuk tolu, fatuk haat, fatuk lima, no fatuk neen. Ha'u iha lapis kores lima iha laran, maibé ha'u mós iha ida tan. Entaun agora ha'u iha lapis kores hamutuk neen. Entaun alin sira bele haree ka lae? Númeru 5 no númeru 6, ita bele sura ho sasán oioin ne'ebé iha uma laran. Entaun alin sira, buat ne'ebé mak ha'u hakarak alin sira halo iha uma maka sura kanuru, garfu, no mós alin sira-nia brinkedu sira ne'ebé mak iha. Kuandu alin sira sura to'o lima, hakerek númeru 5 iha alin sira-nia kadernu. Depois, alin sira aumenta ida tan, hodi sai neen. Kuandu númeru aumenta ida hodi sai neen, alin sira bele hakerek númeru 6 iha alin sira-nia kadernu. La presiza hakerek ki'ik, tenke hakerek boot. Númeru 5, boot. Númeru 6 ne'ebé boot. No depois halo tiha ne'e, hatudu ba alin sira-nia inan-aman. Ha'u fiar katak alin sira-nia inan-aman sei kontente loos kuandu alin sira hatudu ba sira katak alin sira bele sura númeru 5 no númeru 6. Entaun alin sira kontinua pratika hodi hakerek no sura númeru 1, 2, 3, 4, 5 no 6 loron-loron hamutuk ho apá no amá. Mak ne'e de'it alin sira, até loron seluk. Adeus! Olá alin sira, hamutuk fila fali ho Daniel. Agora, ba alin sira iha klase 3 no klase 4, ita sei aprende oinsá atu sura númeru sira iha atus, nulu no unidade. Atu halo ida-ne'e, ha'u sei uza lapis kores hanesan ezemplu. Iha ne'e, ha'u iha lapis kores hamutuk 12. Entaun alin sira bele haree katak se ha'u hakarak halo, ha'u sei halo ida-ne'e oinsá. Mai ita haree. Primeiru, ita presiza hili fatin ba unidade nian, kopu unidade nian. No alin sira bele haree, iha ne'e iha letra U, ne'e reprezenta unidade. Entaun mai ita tau ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10 mai iha ne'ebé? Iha ne'e ka iha ne'e? 10 iha ne'e. Ne'e mak nulu ida. Entaun saida mak ita halo ho sia ne'ebé iha unidade? Ita tenke hasai. Tanba kuandu ita hasai, ne'e hatudu katak ita iha nulu ida no zero iha unidade. Númeru sai 10. Maibé, se alin sira la halo buat ne'ebé ohin ha'u foin halo, entaun iha ne'e iha lapis hamutuk sia fila fali. Agora númeru hira? Nulu ida, unidade sia. Hamutuk 19. La'ós 10. Oinsá se ha'u hakarak halo númeru ne'e sai fali 129? Ha'u iha lapis resin-rua. Entaun, atu halo sai ba 29, ha'u presiza aumenta lapis ida de'it ba iha kopu nulu nian. Agora sai ona 29. No atu halo 100, ha'u presiza lapis ida tau iha kopu atus nian. Agora ha'u iha númeru hamutuk 129. Kapás loos ka lae? Entaun matemátika tuir loos fasil halimar atu aprende. No ne'e halo ita sai matenek liután, no mós hanoin kle'an oinsá atu fahe númeru boot sira ba parte ki'ikoan-ki'ikoan. Ita la presiza ai-kesak hamutuk 129 atu halo númeru. Ita presiza de'it lapis 12 atu halo númeru ne'e. Interesante loos ka lae? Ha'u mós hanoin matemátika interesante tebetebes. Entaun alin sira, objetivu atu aprende lisaun ne'e kona-ba saida? Alin sira bele halo ida-ne'e no aplika lisaun ne'e iha kuandu alin sira halo adisaun, halo subtrasaun, halo divizaun, ka multiplikasaun. Operasaun haat ne'e alin sira bele uza hodi aprende oinsá atu halo transporte númeru nian, hodi nune'e bele sura númeru boot, maibé uza de'it lapis ka ai-kesak ne'ebé oituan. La presiza barak liután. Alin sira, tuirmai alin sira sei haree pergunta balu ne'ebé mak alin sira bele halo iha uma, nu'udar servisu uma nian, no hakerek ho klaru no didi'ak. Hodi nune'e, kuandu fila fali ba eskola, alin sira bele hatudu ba alin sira-nia mestre matemátika nian. Mak ne'e de'it alin sira, até aban. Adeus. Tempu Portugés. Com três bicos. O meu chapéu tem três bicos. Tem três bicos o meu chapéu. Se não tivesse três bicos, o chapéu não era meu. O meu chapéu tem três bicos. Tem três bicos o meu chapéu. Se não tivesse três bicos, o chapéu não era meu. Olá, eu sou Camélia Cardoso. Estou aqui para contar uma história para vocês. E essa história intitulada A Cigarra e a Formiga. Num dia soalheiro de verão, a cigarra cantava feliz. Enquanto isso, uma formiga passou por perto. Vinha cansada, carregando penosamente um grão de milho que arrastava para o formigueiro. "Por que não ficas aqui a conversar um pouco comigo, em vez de te cansares tanto?", perguntou-lhe a cigarra. "Preciso de arrecadar comida para o inverno", respondeu-lhe a formiga. "Aconselho-te a fazeres o mesmo." "Por que me hei de preocupar com o inverno? Comida não nos falta", respondeu a cigarra, olhando em redor. A formiga não respondeu. Continuou o seu trabalho e foi-se embora. Quando o inverno chegou, a cigarra não tinha nada para comer. No entanto, viu que as formigas tinham muita comida, porque a tinham guardado no verão. Distribuíam-na diariamente entre si e não tinham fome como ela. A cigarra compreendeu que tinha feito mal. Vitória, vitória, acabou a nossa história. Adeus e até amanhã! Mimi e o Mundo das Letras. Letra S. Mimi é uma menina que adora aprender coisas novas. Quando o dia da escola chegou ao fim, o seu pai estava à sua espera para caminharem juntos de volta para casa. Pelo caminho, Mimi explicou ao pai as coisas novas que aprendeu. "Papá, hoje aprendi os sons da letra S. Sabias que esta letra pode ter sons diferentes? Olha para ali, que sapato tão bonito! S de sapato, sapato, som S. Olha, papá, que casa tão bonita! Casa escreve-se com S, mas lê-se com som Z. Casa. Sabes, papá, tenho muitas saudades da mamã. Eu sei que ela teve um bebé e precisa de descansar. Mas quando é que ela sai do hospital? Olha que engraçado! Hospital. Escreve-se com S, mas têm o som de sh. Realmente, o mundo das letras é um mundo muito interessante. Tempu Múzika Kultura. Marsa Agrikultór. Agrikultór, Timor-Leste, agrikultór, Timor-Leste, hametin agrikultura sustentável Timor-Leste. Agrikultór, Timor-Leste, agrikultór, Timor-Leste, hametin agrikultura sustentável Timor-Leste. Halo di'ak ekonomia, halo metin sosiál, halo buras ita-nia rain no kultura Timor-Leste. Agrikultór moris metin, hodi bele ukun rasik an. Agrikultór moris metin, hodi bele ukun rasik an. Viva agrikultór! Viva! Mensajen saúde. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun. Mai ita fase liman. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun. Mai ita fase liman. Mai ita fase liman. Mai ita fase liman. Mai ita. Ita-boot bele proteje ita-boot nia an husi moras oin-oin, liuhusi hahalok simples hanesan fase liman beibeik ho sabaun no uza bee moos ne'ebé mak suli. Fase liman ho sabaun. Alin sira, keta haluha buka sasán ne'ebé hahú ho letra T. No hakerek fraze rua. Ida ho pronome no ida la ho pronome. Hatán ba pergunta sira relasiona ho A Cigarra e a Formiga. Sura hamutuk sasán lima no neen iha uma. No ba alin boot sira, rezolve problema sira matemátika kona-ba atus, nulu no unidade. Ba inan-aman sira, orsida bainhira atu te'in, haruka ita-boot nia oan atu ajuda hodi sura ingrediente sira. Hanesan ne'e, nia aprende matemátika liuhusi ninia moris loroloron. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira labele haluha: ida, hakmatek iha uma. Rua, ajuda amá ho apá. Tolu, estuda ho maun-alin sira. Haat, fase liman beibeik ho sabaun. Lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha, akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u Ventura Maia. Adeus!